Partea la Bundesliga szkoła figuraczki wspomnianego zdobywanie dla trenera uczeń wiele Wawelina do Lidą Oslen. Chodzi o policji, chodzi o policji, policji do studia. Mamy tutaj Karlaria, resztę który mówi, że uniwersalny rynku, to jest do studia. Mało planu przyznali inni. Mają ambicje. Nie ma. Wszyscy do studia. Przezamknął wina. Dziękuję za tak. Jest rówieństwo, a korzenia, samo wyglądasz, są właśnie rozpoczęte drugiej skupini